Agtugaw tayo, intay tadenggen ti panakaybasa ti letter of appointment. The Most Reverend Marlo M. Peralta, D.D., by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Nueva Segovia, Arzobispado de Nueva Segovia, Vigan City. Reverend Rufo V. Abaya, Our Lady of Guadalupe Parish, Sevilla, Santa Cruz, Ilocos. Reverend and dear Father, by virtue of the faculty vested in me by Canon 523, I, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Nueva Segovia, hereby appoint you Parish Priest of St. Joseph Parish, Salcedo, Ilocos, having judged you to be outstanding in sound doctrines, upright in character, and endowed with zeal for souls and other virtues. I commit to you the full care of souls in that parish, with all the faculties, rights, duties, and privileges of a parish priest, according to the code, our archdiocesan statutes, and approved customs. You will function as parish priest of the aforesaid parish, effective July 1, 2024, until revoked by me or my successor. As you undertake this new assignment, I assure you of my prayers and support for an effective and meaningful service to God and the Church in the parish ministry. Given at our residence in Vigan City, this 26th of May in of the Lord 2024. Signed, Marlo M. Peralta, D.D., Archbishop of Nueva Segovia. Signed, Reverend Ian Paul L. Filart, Chancellor. Laglagipim, kapsat ko, akan kanayon ngagbalin ka, ama nagayat nga ama, na ano sa pastor, ken masirib ang maestro itigimong mo. Tapno may turong maydat ken Kristo, iso amang patibker ken ka iti amin nga aramidem. Ipaduyak-yak mo ti pamatim, iti saklang dagiti tattao iti Diyos. Siyak, ni Reverend Father Rufo Abaya, iti natebker a pamati, mamati ak, kati paduyak-yak ko iti amin alinaon ti tanda ti pamati, kas sumaganad. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos a nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos a kasdaing iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangit. Ket babaen ti Espiritu Santo sinikog ni Birhen Maria ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti krus gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket na itanem.
Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit si sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Amen. Iti natibker a pammati, mamati akpay iti amin alinaon ti sao ti Dios, na isurat wenno na ipatawid, babaen ti tradisyon, ken na isingasing ti Iglesia. Babaen man iti nangayed, apanangiyet nag, wenno babaen ti kagangay asa nga lubungan a magisterium, kas na Diyosan apaltiing ken awis a mamati. Si titibker ko pa'y nga awaten, ken salimet-metan amin, anakedngan nga isuro ti Iglesia dagiti bambanag, pakasiknan ti pammati ken moralidad. Kastapay ayan nugot ko si papasnek tinakem ken panunot ko kadagiti pannursuro nga ipalgak ni Santo Papa ken ti kolehyo dagiti obispo. Ti panangaramat da iti akem akas panangisuro uray na ipablaak da dagitoy a pannursuro babaen ti saan anakedngan nga aramid. Kapsat ko ken Kristo, pabaruem nga rod, iti sangwanan ti Arsobispo, ken iti nasantuan nga ili ti Dios. Dagiti karkarim, idi naordenan ka apadi. Gapo iti panagayat ko iti ken Kristo, idi naordenan ak apadi, inawat ko asiraragsak iti Iglesia Katolika, dagiti nasantuan nga annungek, pasengkedak ita dagiti karkarik. Ikarik tinair-irot apan nakikaysa ken isusurot ko ken Kristo, ket lipatek ti bukod ko abagi, tapno maited ko ti kapya ken ayat na kadagiti tattao. Ikarik ti agbalin a mapagtalkan nga iburay dagiti misteryo ti Dios, babaen di panagyaman iti nasantuan a misa, ken kadagiti na dumaduma nga aramid iti panagdaydayaw dagiti tattao iti Apo. Ikarik atong palin amin tinasantuan nga annungek a mangisuro, babaen ti isusurot ko ken Kristo a pangulo ken pastor, tapno maisurok tina Kristiyanwan a pammati asaan ket
at kinaagom kadagiti sanikwa, no di ket gapo iti panagserbi, agpaay iti pagimbagan dagiti tattao. Kada kayo met kakabsat ko, alaygo, idawtawatan tayo kuma ni Father Rufo Abaya. Tapno ibugbog as ibubuslon ti Apo, ti grasya na kengkwana, ken makapudno, akas misyon ni Kristo, akangatuan apadi tayo. Ket may turong na kayo, ken Kristo, ubog ti panakaisalakan. Kristo denggan na kami, Kristo timuden na kami. Tarigagaya na tayo kuma, ti Apo, iti sidong ti ayat na, datay amin na papastor, ken arban na, ket iturong na tayo iti agnanayo na biyag. Amen. Kas pastor, daytoy a parokya, italik ko kenka titulbek ti tabernakulo, kas tamitin ti pagbunyagan ken pagkonpisaran. Agtalinod ka kuma, anapudno akatalik kadagiti misteryo ni Kristo.